Ablade abii ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, wɔmiiba ogbɛ nɔ kɛ amaniɛbɔɔ ni jɛɔ bɛ Osu, ni wɔmiitao ni ole bɔ ni nibii yaa lɛ pɛpɛɛpɛ. Enɛɛmɛi hu fɛɛ baaka shi kɛha wɔsɛɛ ko. Be mli ni amrɔ nɛɛ ana mɛi etɛ ni mɛi fɛɛ kɛɔ Osu maŋtsɛmɛi ni lɛ, bɛ atsu kusum mli lɛ bɔ ni esa akɛ atsu kɛha mɛi etɛ nɛɛ fɛɛ, shi agbɛnɛ abɔi kusum nifeemɔ amlishimɔ, ni abɔi kɔɔtu gbɛ puemɔ. Ni gbeyeishemɔ ji akɛ shi kɛ okwɛ ni ahi lɛ, kɔɔtu saji nɛɛ fɛɛ baagbala shi be babaoo ni no ji akɛ anaaa saji anaa bɔ ni sa. Yɛ wɔ amaniɛbɔɔ nɛɛ nɔ, wɔbaabɔ bo bɔ ni kɔɔtu sane nɛɛ ekomɛi eje shishi eha. Ni klɛŋklɛŋ nɔ ni mikɛbaa ogbɛ nɔ nɛɛ ji bɛ puemɔ ni Osu Kinkawe, Osiahene ni ji bɛ Nii Nortey Adumua, ekɛ hewɔŋtsɛ ni amɛpue yɛ Greater Accra Regional House of Chiefs lɛ, ni mina akɛ shi atee ni nine anyɛ ashɛ nɔ ni atsɛɔ lɛ injunction nɛɛ nɔ kɛshi mɛi ni amɛsusuɔ akɛ jeee amɛ krɛdɛɛ ebi ni amɛye lumɔ yɛ Osu. Nɛkɛ suit nɛɛ ekɛ kakadaŋŋ. Hewɔ misumɔɔɔ ni no ji akɛ shi maya mli shɛɛ sɛɛ mli lɛ mikɛbaafɔ Ablade TV lɛ nɔ bɔ ni afee ni ona ni okane, shi emli kpɔ enyɔ kɛ etɛ ni ebaaha ni ole nɔ ni yaa nɔ yɛ Osu lɛ ji nɔ ni mikɛbaa ogbɛ nɔ amrɔ nɛɛ. Mɛni ji title lɛ? Ekɛɛ, In the Judicial Committee, Greater Accra Regional House of Chiefs, Dodowa. Akɛɛ yɛ Ga-Dangme, no ji akɛ majiatsɛmɛi akpee lɛ hiɛ ni yɔɔ Dodowa, bɛ petitioners ni ji mɛi ni kɛ amɛsane lɛ ba jɛmɛ. Klɛŋklɛŋ mɔ ji Nii Nortey Adumua ni ji ejwɛ. Ni ekɛɛ eba jɛmɛ ni ebɛ ebasama, aloo ekɛ esane lɛ ba amɛhiɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ enajiaŋ akɛ Osiahene kɛha Osu. Lɛ ji Osiahene kɛha Osu lɛ fɛɛ eba yɛ lɛ enajiaŋ. Ni jeee no pɛ kɛkɛ, shi lɛ akɛ shi bɛ acting Osu maŋtsɛ. Jɛmɛ ni eba, eba akɛ shi acting Osu maŋtsɛ. Ni nɛkɛ nɔ nɛɛ bɛ date ni ka nɔ ji nɔ ni miitao matao maha bo lɛ, ni ji bɛ 14th February 2022. 14th February 2022. Nii Nortey Adumua ni ji ejwɛ lɛ kɛ sane lɛ tee. Shi jeee lɛ pɛ, mɔ ni ji enyɔ ji Samuel Adumua Okwei Nortey, suing as head of family kɛha Owuo We. Atsɔɔ mli akɛ bɛ Owuo We weku nukpa hu fata Nii Nortey Adumua he. Ni biɛ nɛɛ majale mli fioo akɛ shi bɛ wɔtsɛ Samuel Adumua Okwei Nortey nɛɛ, kɛji ofollow report lɛ, bɛ eje kpo akɛ shi lɛ ji Owuo We nukpa ni kɛji atsi Akwaaje ta pɛ baana bɔ ni nii lɛ yaa lɛ ha. Ni amɛkɛ namɛi? Amɛmiitsɔɔ mli akɛ amɛkɛ Nicholas Nii Nortey Owuo ni ena. Ni Nicholas Nii Nortey Owuo nɛɛ, bɛ lɛ ji oblanyo lɛ ni no ji akɛ shi awo lɛ akɛ shi Osu maŋtsɛ hu, ni ejɛ bɛ Owuo We ni yɔɔ Amantra ni egbɛi ji Teteete. Ni gbɛi ni akɛha lɛ, aloo sɛi gbɛi ni akɛha lɛ ji Teteete Nii Nortey Owuo ni ji ejwɛ. Mɔ ni ji enyɔ ji Nii Noi Owuo ni ji bɛ Fire, aloo maŋ le lɛ akɛ Fire. No mli lɛ dani abaawo Nii Teteete lɛ, aloo wɔnyɛmi nuu ni ko lɛ, eyaba lɛ akɛ lɛ kɛ wɔtsɛ Fire nɛɛ, ni no mli asusu aloo akwɛ mli ni akwɛ amɛteŋ mɔ kome ni abaahala. Ni be mli ni awoɔ Teteete lɛ, no mli lɛ nyiɛ nifeemɔ lɛ ahiɛ saŋŋ. Ni naagbee mɔ ji bɛ Paa Lɔri, Lawrence Quist, ni lɛ hu eyɛ mli krɛdɛɛ ni akɛwo Teteete. Yɛ biɛ nɛɛ naa, atsĩ amɛgbɛnaa ta lɛ. Kɛ okɛ mɔ ko ena, ni osusu akɛ mɔ ŋshɔ nɔ ko yɔɔ diɛ, kɛ okɛ lɛ miifee nɔ ko, otsĩ nakai nɔ ni ekɛ bo miipele he ta akɛ lɛ hu nakai mɔ ni. Shi otsɔ egbɛi kpeŋ bɔ ni ole lɛ. Hewɔ nakai ji bɔ ni Nii Nortey Adumua kɛ esɛɛbii atee lɛ aha. Makane petition nɛɛ shra, shra, shra yɛ blɔfo lɛ mli ni wɔmu naa. Mɛni amɛkɛɛ? The petition of Nii Nortey Adumua the Fourth and Samuel Adumua Okwei Nortey showed that the first petitioner is the Osiahene of Osu and acting Osu Maŋtsɛ. The first petitioner hails from the Ajuate We of Osu. Abatsɔɔ second petitioner hu. Ni point third lɛ ji nɔ ni mikɛba ogbɛ nɔ akɛ, the first, second and third defendants are natives of Osu who are falsely laying claim to the Osu paramount stool. Hewɔ be mli ni Nii Osiahene kɛ ewenyo lɛ etsɔɔ mɔ ni krɛdɛɛ ni ji amɛ kɛ amɛgbɛnaa, amɛkɛɛ no ji Paa Lɔri kɛ agbɛnɛ Tetete, ni ji mɔ ni amɛtsɛɔ lɛ yɛ biɛ akɛ shi Nicholas Nii Nortey Owuo kɛ Nii Noi Fire, amɛnyiɛ, ni no ji akɛ shi amɛmiitsɛtsɛ amɛhe yɛ gbɛ nɔ ni bɛ mli akɛ shi amɛtee ni amɛkɛ amɛhe miikpa Osu Paramount Stool lɛ he, ni amɛmiitsɔɔtsɔɔ nibii ni nakai nɔŋŋ ebɛ mli ni kɔɔ Osu Paramount Stool lɛ he ni esa ni amɛbaafua kɛshaka amɛtsitsi. Tamɔ bɔ ni amɛfeɔ, ale akɛ shi Osu maŋbii ni, amɛmiitsɔɔ mli akɛ shi Osu maŋbii ni. Ni amɛnyiɛ, ni amɛkɛ Osu sɛi wolo lɛ miishaka amɛtsitsi ni taflatsɛ aloo ebɛ mli fɛɛ. Amɛkɛɛ mɛni, the first petitioner, ni ji Nii Nortey Adumua, brings this action for himself and his stated capacity as the Osiahene, as the one who has the customary obligation to install the next paramount chief for Osu in order to rid himself of the acting status or capacity of the Osu Maŋtsɛ, in which acting capacity he finds himself in the temporary or permanent absence of the substantive Osu Maŋtsɛ. Ni egbala mli ni efee lɛ faŋŋ akɛ lɛ Nii Osiahene lɛ, eba koni ebafee nɛkɛ nɔ nɛɛ yɛ egbɛnaa mli akɛ Osiahene ni ale, ni yɛ kusum naa lɛ eji mɔ ni etoɔ Osu Maŋtsɛ ni eyeɔ emuu, ni ekwɛ ni nɛkɛ egbɛnaa nɛɛ enyɛ etsu he nii jogbaŋŋ bɔ ni afee ni amrɔ nɛɛ egbɛnaa ni ehiɛ mli akɛ shi acting Osu Maŋtsɛ, ni enyɛ ni eŋmɛɛ he efɔ shi kɛha mɔ ni esa akɛ shi eba ni ebaye lumɔ akɛ shi Osu Maŋtsɛ. Ni no ji akɛ kɛ oteke kɛba point 8 lɛ, atsɔɔ mɛi ni amɛtsɛɔ akɛ shi odasefoi. Ni atsɔɔ mli akɛ Asafoatsɛ Tempong Saapɛ ni ji etɛ, Asafoatsɛ Brenya, Asafoatsɛ Jahene kɛ Nii Odartey Srɔ ni ji ejwɛ. That's the names and addresses of witnesses the petitioners intend to call are, ni amɛji mɛi ni no ji akɛ shi mitsi amɛta nɛɛ. Amɛkɛɛ amɛ mɛi ni amɛkɛ sane lɛ ba kojomɔ sɛi hiɛ, amɛyɛ nɔmimaa ni amɛbaanyɛ amɛtsɔɔ akɛ shi mɛi ni amɛkɛ sane lɛ yashi amɛ, amɛmiifee nibii komɛi ni amɛbaasumɔ ni amɛfee lɛ faŋŋ. Kɛ makane yɛ Blɔfo lɛ mli lɛ, ekɛɛ the first respondent describes himself as being in line to ascend the Osu stool and thus is opposed to the installation of the duly selected and properly installed Osu Maŋtsɛ. Akɛ no ji akɛ Nicholas Nii Nortey Owuo ni no ji akɛ awo lɛ akɛ Tetete lɛ, Nii Nortey Adumua miitsɔɔ naa akɛ shi enyiɛ ni ehaa ni aleɔ akɛ lɛ moŋ krɛdɛɛ eji mɔ ni amrɔ nɛɛ eshɛ nɔ ni ebi ni awo lɛ ni eta Osu sɛi wulu lɛ nɔ. Ni kɛtsɔ no nɔ, efee nibii ni shiɔ. No ji akɛ shi mɔ krɛdɛɛ moŋ ni lɛ Nii Nortey Adumua kɛ ewɔŋtsɛ lɛ amɛwo ni lɛ moŋ amrɔ nɛɛ ebata draŋ jogbaŋŋ akɛ Osu Maŋtsɛ, ni ji bɛ Nɔtsɛ Nii Nortey Owuo ni ji ejwɛ ni ale lɛ akɛ shi Nii Nortey Botwe. Amɛkɛɛ the second and third respondents also hold themselves out as being qualified to ascend the Osu Maŋtsɛ stool and thus are opposed to the newly installed chief. Amɛmiitsɔɔ akɛ yɛ nakai ŋlɛ nɔ nɔŋŋ ji gbɛ nɔ ni Paa Lɔri kɛ agbɛnɛ Nii Noi Fire hu nyiɛ ni amɛtee nɔ amɛtsitsi nibii srɔtoi srɔtoi ata. The petitioners aver that this installation is necessary in order to make way for the interment of the deceased Maŋtsɛ, whose interment and funeral formalities are scheduled for later this month, February 2022. Ni amɛmiitsɔɔ naa akɛ shi amɛ ni ji Nii Nortey Adumua amɛto gbɛjianɔ ni yɛ gbɛ ko nɔ eja gbɛ bɔ ni afee ni anyɛ ni akɛto Maŋtsɛ ni etee hiimeji abɔ mli lɛ. The petitioners say that the respondents' claims to the Osu paramount status is a facial one, as the respondents' lineage has been disqualified from ascending the Osu paramount stool as far back as 1982 in a judgment delivered by the predecessor regional house of this august house, the former Eastern Region House of Chiefs, of which the present house formerly formed a part. Ni amɛmiitsɔɔ naa akɛ shi Nicholas kɛ esɛɛbii lɛ, ni amrɔ nɛɛ Nicholas lɛ, sɛi gbɛi ni akɛha lɛ ji Tetete Nii Nortey Owuo ni ji ejwɛ. Ebɛ hegbɛ ni yɛ 1982 maŋ mli be biɛ, a-disqualify no ji akɛ latɔ kpaa mli ni ejɛ akɛ shi amɛyeɔ Osu Maŋtsɛ. Hewɔ enyɛ eba ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ gbi nɛɛ eba koni ebatsɛ ehe Osu Maŋtsɛ ni atsɔɔ he ni obaanyɛ ni ona nɛkɛ nɔmimaa nɛɛ fɛɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ, ni yeɔ he odase akɛ bɛ esaaa moŋ ni no ji akɛ shi Nicholas baanyiɛ ni etsɛ ehe akɛ shi Osu Maŋtsɛ, aloo atsɔɔ akɛ lɛ moŋ ji mɔ ni awo. Ni naagbee nɔ ni makane lɛ kɛɛ mɛni? Declaration bɛ nɔ ni amɛtaoɔ ni kɛ otu afee ji nɔ ni makane shra kɛha bo. Amɛkɛɛ, wherefore the petitioners claim as follows. A declaration that the judgment delivered before the Eastern Region House of Chiefs dated 17th day of August 1982 and the ruling of the Ga Traditional Council dated 28th March 2002 against members of the respondent's family acts as estoppel per, bɛ atsɛ court sane wulu, gbɛi wulu, against the respondents insofar as they assert any claim to the Osu Paramount stool, to the Osu Paramount status, as same is binding on them. Bɛ enɛ nɔ mina akɛ shi amɛmiitao ni kojomɔ sɛi hiɛ afã akɛ shi kojomɔi srɔtoi srɔtoi fɛɛ ni yaa kɛshiɔ Nicholas aloo Teteete weku lɛ kɛha amɛlumɔyeli lɛ, ni no ji akɛ eba gbɛ nɔ afii babaoo komɛi amli ni eho lɛ, kɛ otu afã ni no kɛ nakai nibii lɛ enyɛ etsu nii amrɔ nɛɛ ni ekaŋmɛ Teteete aloo Nicholas kɛ esɛɛbii agbɛ ni amɛbaanyɛ amɛtsɛ amɛhe akɛ shi lumɔi ni amɛji mɛi ni yeɔ Osu Maŋtsɛ yɛ Osu. Nɔ ni ji enyɔ nɔ kɛɛ, a declaration that the occupation of the Osu Maŋtsɛ Palace by the respondents or their assigns or servants or agents constitute trespass. Akɛ shi Nicholas aloo Teteete kɛ esɛɛbii lɛ ni paa lɔri gbeyei kɛ nii nɔ efaya, amɛkana hegbɛ ni amɛbote Osu Maŋtsɛ We akɛ kɛji amɛfee nakai lɛ, ebala akɛ shi amɛmiiya he ko ni esaaa ni amɛnane ma yɛ mla naa. Ni nɔ ni ji etɛ kɛɛ mɛni? An order directed at the respondents to stay away from the Osu Maŋtsɛ Palace forthwith in order to allow petitioners their rights to perform the concluding installation formalities and final funeral rites for the late chief. Ni amɛmiikɛɛ akɛ shi akaŋmɛ Nicholas aloo Teteete kɛ esɛɛbii agbɛ po ni amɛbaabɛŋkɛ Osu Maŋtsɛ Palace lɛ ni amɛbaabote mli bɔ ni afee ni eŋmɛ Nii Nortey Adumua ni ji ejwɛ Osu Kinkawe Osiahene kɛ esɛɛbii agbɛ. Ni no ji akɛ shi anyɛ ni amu kusum nifeemɔi anaa fɛɛfɛo kɛha no ji akɛ nɔtsɛ Nii Nortey Owuo ni ji ejwɛ ni ji Nii Nortey Botwe. Anyɛ amu kusumii lɛ fɛɛ naa fɛɛfɛo eha lɛ ni agbɛnɛ hu lɛ yarafeemɔ lɛ ni esa akɛ afee kɛha Nii Okwei Kinka Dowuo naa, ni anyɛ afee ni amu naa jogbaŋŋ. Naagbee nɔ kɛɛ mɛni? An order for perpetual injunction restraining the respondents herein or any of their assigns, servants, privies, agents, et cetera, from going anywhere near the Osu Maŋtsɛ Palace in their belief of having a legitimate claim to the Osu Maŋtsɛ paramount status. Ni naagbee nɔ kɛɛ cost. Amɛmiitsɔɔ naa akɛ shi aha injunction ni eya kɛshi Teteete kɛ aloo Nicholas kɛ ehewɔŋtsɛi lɛ, ni no ekaŋmɛ amɛgbɛ po ni amɛbaabɛŋkɛ Osu sɛi aloo Osu Maŋtsɛ We lɛ, ni no baaha ni amɛnyɛ ni amɛwole amɛkɔŋji anɔ akɛ shi bɛ amɛyɛ gbɛnaa ko yɛ Osu. Ni kɛji agbe naa, ni agbɛnɛ agbe amɛ shika gbele yɛ nibii ni amɛnyiɛ ni amɛfeɔ yɛ Osu lɛ he. Ni nɛkɛ nɔ nɛɛ bɛ afee gbi ni ji 14th day of February 2022. Nibii srɔtoi srɔtoi fata he kɛ evidence ni amɛhiɛ fɛɛ kɛ yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ yɛ be ni sa mli lɛ, wɔbaabote mli jogbaŋŋ. Nɛkɛ nɔ nɛɛ hu lɛ, manyɛ ni mikɛfɔ online maha bo koni okane. Shi mi lɛ, gbekɛ bibioo ji mi kɛ minaa fufɔ sa. Hewɔ bɔ ni aŋma lɛ yɛ blɔfo lɛ mli hu ni efee kojomɔ sɛi hiɛ wolo hewɔ, ekolɛ miyajalɛ emli fitsofitso bɔ ni esa akɛ majale lɛ. Shi bo ole akɛ Ablade TV lɛ, wɔfeɔ wɔnifeemɔ yɛ Ga mli. Hewɔ mibɔ mihe mɔdɛŋ bɔ ni sa ni manyɛ magbala mli hiɛnɔ hiɛnɔ, ni bo akɛ toibolɔ aloo kwɛlɔ, koni onyɛ onu shishi fioo. Hewɔ kɛji mina yatrɛ shi lɛ, aloo miyamɔ lɛ pɛpɛɛpɛ bɔ ni eshishinumɔ lɛ esa akɛ eji lɛ, yɛ hei komɛi lɛ, ofainɛ ni okɛke mi oo. Shi fɛɛ kɛha Ga nɔyaa, ni wɔle nibii ni yaa nɔ, ni kɛji wɔyɛ nɔ ko hu feemɔ ni wɔkɛbaawa ni toiŋjɔlɛ aba Osu lɛ, ni wɔnyɛ ni wɔfee nakai. Ani ole hu akɛ shi Osu Kinkawe Jaasetsɛ, ni ji Nii Saban Akyɛŋ, etee kɔɔtu, ni kɔɔtu lɛ aha lɛ policefoi, ni anyɛ abu ehe, ni no ji akɛ shi enyɛ ni ekɛfu Nii Okwei Kinka-Dɔ wu naa. Yoo, kaatsi ohe kwraa, enɛ hu baaba ogbɛ nɔ etsɛŋ tsɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Hewɔ ofainɛ ni okã he ni okwɛ. Eji wɔshwe akɛ shi abaata shi kɛ̃ ni akwɛ ni toiŋjɔlɛ aba Osu. Mi Nii Obodai Tɔgbɔ Ashɔŋ nɛ, mikɛ Ebenezer Kwei Kuma Kwei kɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba wɔkɛ enɛ eba ogbɛ nɔ. Tsa nɔ ni okwɛ.